Haaix yie mbuo muoz-doic gorx-youz mbuo mangc gaax naaiv nyei ga'naaiv mbungx mbaih. So good. Jaaix daic naaiv njiec ndiev, njiec wuom ndo nyei. No, mbuo mingh huaav wuov wuonh lungh ndorm zanc naaic low tide aqv, that's why so. Yie yietc dauh mienh longc ziex norm? 10 norm. Wow, good job. Wuov jiex Eureka. Yiem hnangv Santa Rosa area. Oh, Santa Rosa. The geoduck. Daic, maaih hnyouv cuotv aqv, daic mun nzengc. Hello, muoz-doic, muoz-doic, caux yie mbuo nyanc mbungx mbaih. Mbungx mbaih jaiz, mbungx mbaih jaiz. Mbungx mbaih jaiz naaiv mbuo buatc nyei naaiv ga'naaiv. Mbungx mbaih jaiz nor, nor heuc mbungx mbaih jaiz naaiv mangc daaih zungv yuh deix. Dongh jaa yie ziux huaav nyungc wuov, dongh ziangh nqanx buoz oc. Yeah. He goes, "No, it doesn't do nothing. I'm scared, man." It's just like this. It just like this. You feel something hard, you grab and pull. It's bite, man. Once you feel that, say, "Don't pull it." You gotta go underneath the shell. You gotta carry the shell. You gotta go like, oh, the balls, the balls. Grab the balls. Grab the balls. Yeah, you don't have to. Like a crab. Like a crab. I think he touched the back part, the white part. He's like, "Oh, shit. Oh, shit." Yeah, that's gonna, yeah. You gotta grab the ball. Hey, you touch the clam like, hey, you fucking. Oh, yeah, that's a snake. Yeah, oh, snake. Yeah, touch the bloodworm yet. Oh, no, no, no. Dongh haaix zueiz jienv don dauh mingh zorqv, maaih wuov mingh zorqv. Ninh caux jienv ninh nyei sieqv dorn mingh zorqv. Daaih bieqc biauv hopv, daaih bieqc biauv hopv. Daaih bieqc biauv hopv maah. No, not yet. Go eat some hot pot. Hot pot. Yeah. It's good though. I like it. Hot pot. Hot pot. Can't drink that. Hot pot. I like it though. Ooh, look at, see. Mbuo mangc gaax, yie mbuo heuc mbungx mbaih jaiz. How you call that one? Either way, how you call? What the name they call? Wow, long one, huh? Woo! My goodness. Yeah, take two, take two. Woo! My goodness. I love it. Okay, take one. Let me see. Ey, muoz-doic, muoz-doic, mangc gaax. Oh my God. Open your mouth, open your mouth. Ah, no, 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 no. Ooh, kiuv buatc joux muoz-doic. Yaac sun. Ndaauv dingc aqv. Ga'naaiv naaiv ninh nyei longx, naaiv ninh suotv daaih ndongc naaiv nzengc. We went to catch it, Spencer. The geoduck thingy. Yeah. I was gonna tell you to come and pick it up, but I don't know if you wanna come. So you guys can eat it. Yietc dauh mienh, yietc dauh mienh naaiv butv longc 10 norm, muoz-doic aac. Yietc dauh mienh longc 10 norm. One person, they say 10. One person, the 10. Naaiv nor, hnangv dingc aqv, muoz-doic aac. Naaiv ninh kuqv hnangv nor. Mbuo Janx-Laauv deic-bung nor mbuo duqv ndongc haaix jaaix yaac hiuv lorqc, weic naaiv bung. Naaiv ninh hnangv nor oc. Wuov bung ninh benx jaic, wuov bung ninh benx mbungv mbaih, mbuo muoz-doic aac. Naaiv benx mbungv mbaih. Naaiv gengh zien oc, naaiv hnangv nor. Naaiv ninh wuom, ninh wuom cuotv, ninh wuom cuotv bung. Wuom cuotv naaiv baac. Hnangv nor. Ninh nor ziangh jienv. Hnangv nor. Meih naaiv naaiv baeng nor ninh dangx, meih zuqc lomh taux haaix naaiv, meih gueix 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 jienv daaih ninh gueix bouh faaux hnangv nor. Ov, naaic se hnangv nor orqc, mbuo guaix baeng mv ndutv orqc. Mangc maah, baeng ninh mv ndutv. Baeng ninh, ov, hnangv naang nor mbuo. Naaiv mbuo gorngv mbuo, gorngv mbuo yietv bung njiec, daaih ninh nqoi nzengc aqv, ninh ganh nqoi aqv. Zuqc paaix. Mbuo hlutv daic liuz paaix. Hnangv nor gatv naaiv. Hnangv mbungv mbaih nor, maaih hnangv doqc nor. Hnangv doqc nor, hnangv doqc nor. Yaac nor mbungv mbaih ninh hnangv naaic oc. Hnangv mbungv mbaih ninh maaih norm ga'naaiv mbapv ngaengc wuov, gitv jienv maengc maengc nqoi maaih zuqc paaix naaic wuov aqv. Ov, ninh yie haiz duqv naaic nor gaax. Mbuo baeqc niaa, maaih ziangh naaiv, maaih norm naaiv ga'ndiev, maaih norm bung. Ov, ninh gu'kuotv. Ov, hnangv doqc nor. Doqc, hnangv doqc nor oc. Doqc aqv. Doqc naaic ninh kuv ziangh ga'naaiv hnangv mbungv mbaih maengc, maengc daaih ninh naenx jienv oc. Ninh naenx wuov. Haiz, mbuo jienv mangc gaax ninh hnangv. Zuqc haih zorqv, zuqc haih liangv oc. Guanh gih zungv gaengh haih liangv zeiz. Bun meih zeiz njaaux ninh liangv deix naaiv naaiv. Ba'laqc lauh haic, ba'laqc lauh haic ninh wuov, ninh waaic, ninh wuov mau aqv. Gorngv mbuo hluqv lauh mau. 10, 15 seconds. Hnangv nor. Hluqv hluqv daaih meih naaiv, meih buatc naaiv haih ndutv nyei. Oh, oh my God, naaiv gengh shit naaiv. Oh, naaiv se, oh, naaiv se ndutv yiemc ndopv nyei oc. Gorngv lauh ninh guiex mau nzengc aqv. Oh my goodness. Mbuo muoz-doic aac, Janx-Laauv mienh naaiv daaih mv gaengh buatc jiex lorqc. Ih lamh sietv dorn mv buatc naaiv, naaic gorngv hnyouv ga'naaiv loh. Taux zuqc mbuo yie hlutv, yie hlutv ndutv nzengc aqv. Gorngv mbuo hlutv lauh ninh orv njaix nzengc. Fai mbuo yie hlutv haiz yie maeqv naaic norm gaav ndutv liuz duqv. Nzuonx mingh ninh mbuo ziex maeqv, ziex maeqv, ziex maeqv hnangv. Ziex maeqv, ziex maeqv duqv yaac orv. O, mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax, naaiv ga'sie mbungh mbaih jaiz dongh naaiv loh. O, mv diuh ndaauv deix maaih yietc ndorqc ndaauv. Yietc ndorqc ndaauv, yietc ndorqc ndaauv mbuo. Yaauc nyei mingh go baac hnangv nor, mbungh mbaih bun 10 norm oc. Mbungh mbaih, mbungh mbaih baac duqv 10 norm. Mv nyungc yaac duqv 10 norm. Ei, mangc gaax. Tov mingh borqv jienv mbuo ndaauv deix gaax. Yie mbuo zanc nyanc nyiemz oc, muoz-doic aac. Dangh ninh mbuo paaix daaih, paaix daaih zanc, gaav daaih nyanc nyiemz nyei oc yie mbuo ga'naaiv. Jangx mv oix nor baac nyanc aqv. Yaac yaaiv. Gorngv oix nor nyanc aqv. Ih zanc naaic mbuo hnyangx ziangx daaih zorqv dapv jienv nzipv lorqc mbuoqc an jienv liuz nyanc aqv. Qei se gengh se mangc mv daaih youz hnyangx mbong mbai mbuo. Naaiv meih ih paaix ninh mbuoqc maaih saa-ziou. Hlutv mangc gaax, hlutv nyei mangc gaax, hnyangx nyei mangc gaax. Hnyangx, yie ziux jienv mangc. Taux liuz dongh norm dang daaih bun yie mbuo hnyangx mangc. Oh, yeah, yeah, yeah. Hot pot, hot pot. Oh, oh, naaic se hnangv nor. Yietv maeqv, yietv maeqv daaih yietv, yietv, meih nanv jienv buoz zanc naaic yietv. Oh. Mbuo mangc mv daaih naaiv hnyangx, hnyangx mbong mbai mienh, naaiv ninh mingh zorqv jiex ninh haih hnyangx ninh. Oh, mbong mbai wuov oc, nitv duqv nor gaax nitv jienv ninh norm manz naaic. Oix zuqc gan duqv norm manz. Hey, Tony, you must be gay, man. You playing with JD all day. Kuv sutv duqv naaiv aqv. Kuv sutv duqv naaiv. Oh, jaax yiem duqv nyanc nor naaic maah. Doz duqv norm waac kuv jiex aqv. Yie gorngv meih wuov norm neix waac kuv jiex. Norm neix kuv jiex. Yie baac gorngv norm neix kuv jiex, yie oix norm neix. Duqv naaic naaic kuv jiex mv zeiz lorqc, naaic ninh nyei gu'kuotv naaic. Naaic ninh gu'kuotv naaic. Ih zanc naaic mau nyei aqv. Tony Giu gauh mau nyei lorqc, ninh nyangc lorqc. Naaiv oix zuqc ndaaux longx zoux saa-ziou. Oix zuqc futc deix. Hey, don't forget to take some home. Oh, yeah. You want? Take one. I wouldn't know what to do with that. If I take that, I can't play with my own. Oh, shit. Meih naaiv jienv yietv futc, yietv, yietv, naaiv jienv yietv futc. Haih gorngv nyei oc. Yaac yaaiv. Open your mouth, Tony. Tony, open your mouth. Naaiv jienv yietv futc baeqc nyei. Buatc jieqv nyei, naaiv jienv yietv futc baeqc nyei. Oix, futc baeqc naaiv sieqv oix. Yeah, ninh, naaiv ninh maaih, naaiv ninh maaih, maaih zuqc hemx nqoi nyei nor, wuov saa-ziou bieqc nor camv daaih. Circumcise. Yeah, circumcise. Oh, mbuo mangc gaax hnyangx mbong mbai mienh. Mv dungx bun ninh giuv meih nyei oc, giuv nor ninh zorqv gaatv nzengc oc. Gaax ninh zorqv hlitv nzengc, benx i maengx loh. Mv dungx bun ninh kuatv zuqc meih nyei oc. Daaih hliemx. Maaih i norm kuotv. Naaic zanc hnangv nor, yie paaix liuz duqv nyei aqv. Yie paaix nzaaux liuz ziangx aqv. Mv dungx bun ninh kuatv zuqc meih nyei oc. Dangh nor mv maaih benx, mv maaih benx, mv benx longc oc. Damn, that's a lot, guys. No, Sam's the camera, I'm the light man. Hey, you gotta hire me, man. Hey, you gotta hide me, dude. Hey, I got you, man. Hey, cameraman. Hey, you gotta be the microphone. He's the expert. Yeah, I have it. But Tony, you play with a lot of dildo, huh? Remember, Tony, if you shake it too much, you just play with it. Yep. If you shake it too much, you just play with it. Hey, you know, like the videos, like they be like, Snap it, and they bring the microphone like, yo, I'm gonna call somebody. You put bad thing, eh? We're doing live right now, huh? Wow, naaiv jangv. Da'lorqc naaiv ga'nyiec nyei. Oh. Okay, thank you, thank you so much. Naaiv, maaih i norm kuotv. I norm kuotv deix. Naaiv maaih mv duqv naaiv kuotv sai ziouv buangv. Is that the water gun? The water gun? Two hole. Two hole, man. Yeah, the water gun. You got one hole, he got two hole. If you don't like it too dark, Tony will turn it white. They got two hole. We got one hole. My goodness. No, we got two hole. You got We got two hole, two hole. Tony, this is going on YouTube, man. You hole, you hole. Two hole. Next time, three hole. We got you on video playing with dildos. Two hole, maybe lady like it more. Lady like it. Lady like it. Good, they like that, dude. Meih Wei go pick it. One person got 10. Yietc dauh mienh duqv 10 norm. Okay, thank you. Yeah. Tony King, we all eat, man. We all eat up. They all family eat up, eat up. Okay. Hot pot, hot pot, bye bye. Thank you. See you next time. Hello, mbuo muoz-doic gorx-youz. Nyungc naaiv mbuo janx waac naaiv heuc hot pot nor, mbuo mienh waac gorngv heuc saeng-jorm. Saeng-jorm hluqv ga'naaiv nyanc. Yie hluqv ziangx aqv, dangh yie nyanc. Maaih jou, maaih lai, maaih norm ga'naaiv naaiv, lai-muonc. Yietc nyungc, i, buo, biei, biaa, i nyungc jou, i buo ziemx nyungc, juqv, siec nyungc caux gorngc, hietc nyungc, mbuo pangh mbong. Mbuo mienh waac hiuv duqv heuc pangh mbong heuc nyungc bei. Mangc nyei, mangc nyei. Kuv jiex. Taux liuz naaic hnyangx in, da'nyeic hnyangx aeqv, aengx zuangx in zuangx in nyei die daic nyei. Taux liuz naaic hnyangx liuz aeqv, i hnyangx aengx korv ndie zuangx in, zuangx in naaic hnoi cingv zuangx tengx zuangx, zuangx mv baac ninh daaih butv juangv aqv. Jaax gorngc, jaax gorngc. You know, I like that Arizona one. Jaax gorngc naaiv, qiemx buoz-zaux haic, benx nyanc ndaaix. Oix zuqc maeqv ziangx daaih qiemx gorqv-kuv nyei. Gorngv mbuo mv maeqv naaic mbuo qiemx daaih naaiv nyanc. Ziouc ndau. Gorqv-biouv. Paav mbong, mbuo mienh waac nyungc paav mbong. Bangc Bung naaic, Bangc Bung naaic mbuo mienh waac heuc wuov laih wuom, laih wuom. Deix nzaaux nzengc aqv, caetv oc. Caetv naaic hnangv nor, mbuo duqv wuov mbuo deix caetv oc. Mv ndunh naaiv kuv jiex, ndunh naaic kuv jiex, ndunh naaic kuv zunv aqv. Naaiv zungv naaic hnangv nor nyanc duqv niaa. Mbuoqc nzengc aqv. Mbuoqc aqv. Meih hnyangx nzengc aqv, nyei yiem mangc. Camv daic naaiv, jangv hnyangx nzengc deix hnangv. Zorqv zuqc yie simv, zorqv zuqc yie simv ninh cuotv naaiv. Wuov norm naaic ziangh jienv wuov naaic. Mv guangc lorqc, guangc lorqc, guangc ok lorqc. Meih zatv naaiv zuqc naaiv ninh cuotv deix hnangv. Meih ganh naaic nyei mangc gaax, ganh ninh nqae cuotv mingh nyei waac. Ninh nqae, ninh nqae hnangv. Naaiv mbuo wuonh zuotc nyanc naaiv. Ninh nqae nyanc nzengc. Naaiv meih zorqv wuonh zuoqc liuz meih zorqv daaih dorh muonc daaih ciouv jienv gaax. Mv zuqc ninh gueix, zorqv zuqc yie gaatv. Naaiv meih gaatv deix naaiv, dunh dunh naaic yie gaatv daaih liuz. Yie gaatv daaih kuv dingc nor. Gaatv duqv daaih nor. Naaiv meih dorh mingh caauv, caauv caux wuov, ga'naaiv nyanc duqv oc. O, jiex naaic goux yie baeng ndutv naaic, naaic sueix oc. Naaic sueix nyei gaax naaic. Maiv taqv, maiv taqv, maiv nor. Naaiv dongh wuov manx wuov. Ninh norm nutv wuov, ninh manx norm nutv wuov. Mbuo muoz-doic, mbuo mangc gaax, jangx yie mbuo zorqv cuotv ninh nyei, mbuo maaih jaiz nzengc liuz aqv, zorqv cuotv ninh nyei mbuoqc liuz, mbuo mangc gaax. Daaih hnangv zien wuov mbuo nyei ga'mbung mbaih nor lorqc naaiv daaih hnangv nor hnangv. Ga'naaiv, maaih nyungc nor heuc doloni nor fai gaax. Ninh wuov nyungc jaaix dingc, wuov nyungc gauh jaaix nyungc. Beiv ga'naaiv maeqv nzengc hnangv nor. Naaiv ninh se nor ninh, nor njaapc, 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 njaapc. Deix ga'naaiv naaic ninh haih soqv muotv nzengc bieqc nqox nzengc nyei. Ninh haih soqv muotv nzengc nyei. O, ninh zoux daaih horpc nyei orqc. O, naaic gorngv ninh yietv, o, ninh ndaauv ndaauv faaux daaih ninh haih, ninh haih soqv nyei. O.